poster. Kita persilakan kumpulan yang pertama untuk membentang, yaitu kumpulan 1, Ezlin, Michelina, dan juga Rini Aswanda. Selamat pagi kepada Cikgu dan rekan-rekan sekalian. Pada pagi ini kami akan membentangkan RPH bagi kumpulan kami untuk format model Ushua. Ahli kumpulan saya yaitu Rini, saya dan juga Ezlin. RPH yang kami buat adalah RPH tahun 3 bagi mata pelajaran Bahasa Kadazan Dusun, yaitu bertemakan dunia sendiri ataupun winon sendi dalam topik bahagian sekolah ataupun bagian sikul untuk tempo masa 60 menit. Yang pertama, analisis murid terdiri daripada 12 orang murid, yaitu 6 lelaki dan juga 6 perempuan. Murid adalah pelajar pelajar berumur 9 tahun dan mempunyai pengetahuan sedia ada berkaitan nama-nama bahagian sekolah. Yang kedua, objektif. Pada akhir sesi pengajaran dan pembelajaran, dari segi kognitif, murid dapat menyusun suku kata untuk membina perkataan berkaitan bahagian sekolah. Murid dapat mengeja dan menyebut perkataan yang berkaitan bahagian sekolah. Murid juga dapat mengenali bahagian yang terdapat dalam sekolah, serta mengetahui fungsi-fungsi setiap bahagian sekolah. Dari aspek afektif, murid berminat untuk melibatkan diri dalam sesi PNP. Murid juga bersemangat ketika menjawab semua soalan yang diajukan oleh guru. Dari aspek psikomotor, murid terlibat aktif dalam aktiviti belajar sambil bermain menggunakan media pengajaran. Murid juga akan mematuhi. Seterusnya, bahan dan juga media. Bahan dan media yang digunakan dalam pengajaran dan pembelajaran ini antaranya komputer riba, proyektor LCD, tayangan video, pembesar suara, PowerPoint, kad gambar, dan permainan berasaskan aplikasi Scratch. Pendekatan yang digunakan adalah pendekatan induktif. Strategi pengajaran adalah berpusatkan murid dan juga bahan. Kaedah yang digunakan adalah soal jawab, belajar sambil bermain, dan juga perbincangan. Oke, seterusnya adalah... maafkan. Oke, seterusnya adalah langkah U, yaitu penggunaan media, bahan, dan juga langkah. Oke, penggunaan media ini adalah seperti bahan maujud, yaitu bahan konkret yang kita boleh pegang seperti kad gambar, dan juga kami juga menggunakan bahan tidak maujud, yaitu yang abstrak lah seperti permainan menggunakan aplikasi Scratch, tayangan video, dan juga PowerPoint. Dan media pengajaran ini juga membolehkan para murid untuk mengikuti sesi PNP semasa aktiviti dijalankan secara terus dan juga aktif. Oke, seterusnya Ezlin akan menyambung pembentangan ini. Baiklah, seterusnya saya akan meneruskan lagi pembentangan kumpulan kami, yaitu penglibatan murid atau lebih dikenali sebagai required learner participation. Dalam pengenalan atau set induksi yang berlaku selama 5 menit, murid akan menonton video berkaitan dengan topik pembelajaran, yaitu bahagian sekolah. Dan aktiviti yang terlibat dalam set induksi ini adalah guru menerangkan kaitan video dengan topik pelajaran. Di sini kita dapat lihat bahwa dalam set induksi ini, pendekatan yang digunakan adalah pendekatan induktif, yaitu murid terlebih dahulu menonton video berkaitan dengan topik pembelajaran. Selepas itu,
Guru akan menerangkan kaitan video tersebut dengan topik pelajaran, yaitu daripada khusus kepada umum. Seterusnya, selepas set induksi, beralih kepada langkah pertama, yaitu berlaku selama 15 menit. Dalam langkah pertama ini, guru akan menerangkan bahagian-bahagian sekolah kepada murid, dan kaidah yang terlibat dalam langkah pertama ini adalah kaidah soal jawab. Dan aktiviti yang terlibat dalam langkah pertama ini adalah guru akan menerangkan dan memperkenalkan bahagian-bahagian sekolah dengan menggunakan kad bergambar disertai dengan nama di bahagian bawah kad tersebut. Seterusnya, murid akan membaca serta menyebut kembali nama-nama bahagian sekolah dengan bimbingan guru. Contohnya, guru akan menyebut dulu nama-nama bahagian sekolah mengikut suku kata. Kemudian murid akan mengikut semula guru membaca dan menyebut kembali nama-nama bahagian sekolah itu. Seterusnya beralih kepada langkah kedua. Dalam langkah kedua ini ia berlaku selama 10 menit. Dalam langkah kedua ini guru akan menerangkan fungsi-fungsi bahagian sekolah. Dan aktiviti yang terlibat dalam langkah kedua ini adalah murid akan menyatakan pengetahuan sedia ada mereka berkaitan dengan topik pembelajaran, yaitu bahagian sekolah. Sebelum guru menerangkan lebih lanjut mengenai fungsi-fungsi bahagian sekolah, guru perlu bertanya dahulu kepada murid mengenai pengetahuan sedia ada mereka. Rasional kepada tujuan bertanya kepada murid pengetahuan sedia ada mereka mengenai topik pembelajaran ini, supaya murid mendapat gambaran awal apa yang bakal mereka pelajari dan juga menarik perhatian dan membuka minda mereka. Seterusnya beralih kepada langkah yang ketiga, yaitu langkah ketiga ini ia berlaku selama 25 menit. Dalam langkah ketiga ini, murid-murid akan melaksanakan permainan dengan menggunakan aplikasi Scratch. Aktiviti yang terlibat dalam langkah ketiga ini adalah pertama, guru akan membuat tunjuk cara dalam memainkan permainan aplikasi Scratch, yaitu guru akan menerangkan langkah demi langkah terlebih dahulu cara untuk bermain dengan permainan Scratch tersebut kepada murid. Seterusnya, murid akan dibahagikan kepada 3 kumpulan. Selepas guru memberi tunjuk ajar, murid akan dibahagikan kepada 3 kumpulan, yaitu 4 orang dalam satu kumpulan, mengikut bilangan murid di dalam kelas, yaitu 12 orang. Seterusnya, murid akan diberi peluang untuk mencoba permainan Scratch secara berkumpulan. Dalam permainan Scratch ini, murid akan coba untuk menjawab soalan-soalan yang memerlukan murid untuk menyusun suku kata bagi membina perkataan berkaitan dengan bahagian sekolah dalam aplikasi Scratch tersebut. Selepas langkah ketiga ini selesai, guru akan beralih kepada bahagian penutupan. Dalam bahagian penutupan ini, ia berlaku selama 5 menit sahaja, yaitu guru akan membuat rumusan isi pelajaran secara keseluruhan dengan adanya pengukuhan, seperti mengukuhkan konsep atau pengetahuan yang baru saja dipelajari oleh murid dengan merumuskan isi penting atau memberikan soalan kepada murid seperti lembaran kerja, dan juga di bahagian penutup ini, nilai-nilai yang berkaitan dengan topik pembelajaran juga boleh diterapkan dalam kalangan murid. Secara keseluruhannya, dalam bahagian penglibatan murid ini yang bermula daripada set induksi sehingga penutupan, ia berlaku selama 1 jam ataupun 60 menit. Seterusnya, Rini akan meneruskan pembentangan kumpulan kami. Baiklah, seterusnya langkah evaluate ataupun lebih dikenali sebagai langkah penilaian dan juga penyemakan. Dan pada langkah ini, penilaian prestasi murid akan dinilai, dan ianya adalah berdasarkan aplikasi permainan Scratch bagi menilai pengetahuan dan pengalaman sediada mereka dengan pemahaman yang diperoleh semasa mengikuti sesi PNP pada hari ini.
Dan aspek yang dilihat adalah kemahiran mendengar dan bertutur melalui aktiviti soal jawab dan juga perbincangan yang dilaksanakan oleh guru dan murid. Baiklah, untuk langkah penilaian terdapat beberapa persoalan yang telah diutarakan seperti untuk keberkesanan media adalah adakah penggunaan media pengajaran ini dapat mencapai objektif pengajaran? Yang kedua, adakah media yang digunakan dapat melibatkan murid dalam mengembangkan pengetahuan mereka mengenai struktur sekolah? Dan yang ketiga, adakah media ini dapat membantu murid dalam meningkatkan kemahiran mendengar dan bertutur mereka? Seterusnya, untuk penilaian keberkesanan pengajaran, persoalan yang terdapat di sini adalah adakah objektif pembelajaran dapat dicapai? Dan yang kedua, adakah proses pengajaran yang dirancang dapat dilaksanakan dengan jayanya? Yang ketiga, adakah murid dapat mengikuti sesi PNP secara aktif? Dan yang keempat, apakah kekuatan dan kelemahan yang dikenal pasti semasa melakukan proses PNP berlangsung? Dan yang terakhir, apakah langkah-langkah yang boleh dilaksanakan untuk mengatasi kekurangan tersebut pada kelas seterusnya? Oke, secara keseluruhannya pada langkah ini, ianya adalah penting untuk guru membuat refleksi untuk membuat RPH yang lebih baik pada masa akan datang. Oke, berikut adalah merupakan contoh BBM yang telah kami sediakan. Yang pertama adalah gambar Scratch, yang kedua adalah PowerPoint, ketiga adalah kad gambar, dan juga video klip untuk bahagian sekolah. Dan itu saja daripada kami. Sekian dan terima kasih. Terima kasih kepada kumpulan 1. Kita teruskan dengan sesi soal jawab di antara kumpulan. Ada apa-apa soalan kepada kumpulan 1? Kita lanjutkan pembentangan dengan kumpulan yang kedua, yaitu Susan Titus, Debbie, dan juga Ellen. Oke, kami teruskan. Sebelum itu, selamat pagi dan salam sejahtera diucapkan kepada Cikgu Putri dan rekan-rekan sekalian. Seterusnya kami akan membentangkan rancangan pengajaran harian model Azure kami. RPH ini adalah disediakan untuk murid tahun 4 bagi mata pelajaran Kadazan Dusun. Dan topik bagi RPH ini adalah Winoun Sondi ataupun dunia sendiri. Dan subtopiknya adalah suang walai ataupun dalam rumah. Fokus bagi RPH ini adalah untuk mengenal pasti, untuk membantu murid mengenal pasti jenis barangan atau peralatan yang terdapat di dalam rumah. Dan tempo masa bagi RPH ini adalah 2 waktu pengajaran, yaitu selama 60 menit. Kita beralih kepada langkah yang pertama, yaitu analyze learners ataupun menganalisis pelajar. Murid terdiri daripada 15 orang, di mana 8 daripadanya adalah murid perempuan dan 7 adalah murid lelaki. Murid ini semua berusia 10 tahun, yaitu tahun 4. Dan pengetahuan sedia ada mereka adalah mereka mampu menyenaraikan jenis barangan dan peralatan yang terdapat di dalam rumah. Seterusnya adalah langkah yang kedua, yaitu state objektif ataupun menyatakan objektif. Terdapat 3 objektif kami, yaitu yang pertama, melalui penggunaan aplikasi Scratch mampu membantu murid mengenal nama barangan atau peralatan di dalam rumah dalam bahasa Kadazan Dusun. Seterusnya, Scratch yang mengandungi pelbagai karakter atau sprite serta soalan yang berkaitan dengan topik kami
mampu menarik minat murid untuk belajar. Dan objektif yang ketiga adalah murid mahir mengeja dan menyebut nama alatan di dalam rumah. Dan seterusnya akan diterangkan oleh Debbie. Oke. Seterusnya untuk langkah yang ketiga yaitu select materials and media. Bahan bagi setiap murid adalah buku teks Bahasa Kadazan Dusun tahun 4 dan media adalah yang pertama komputer riba, buku teks Bahasa Kadazan Dusun tahun 4, kertas bergambar, peralatan rumah, dan telepon pintar. Pendekatan yang digunakan adalah pendekatan induktif, didaktif, dan strategi yang digunakan dalam RPH kami ini adalah berpusatkan kepada guru, murid, dan bahan. Dan kaidah pembelajaran adalah kaidah pembelajaran kontekstual. Seterusnya untuk langkah yang keempat yaitu utilize media and materials ataupun memilih bahan dan media. Untuk langkah penggunaan media dan bahan ini adalah pada set induksi yaitu 10 menit, guru akan mengongsikan bahan bacaan mengenai topik yang akan diajar melalui slide PowerPoint. Dan untuk langkah yang pertama yaitu 20 menit, guru akan memberikan pautan Google Meet kepada para murid dan melakukan interaksi bersemuka selama 20 menit beserta penerangan berkaitan permainan Scratch yang akan dilaksanakan oleh murid. Pada langkah yang kedua yaitu 20 menit, murid akan membuat aktiviti seperti game melalui Scratch. Dan langkah penutup yaitu selama 10 menit, guru akan membuat kesimpulan terhadap topik yang diajar kepada murid dan menggunakan konsep revise untuk menilai sejauh mana pengertian murid terhadap topik pengajaran. Seterusnya untuk langkah yang kelima yaitu require learner participation ataupun yaitu penglibatan pelajar di mana pada set induksi 10 menit murid akan melihat dan membaca bahan yang diberikan oleh guru melalui WhatsApp atau Telegram. Dan pada langkah yang pertama dalam masa 20 menit para murid akan masuk ke pautan Google Meet untuk mendengar penerangan berkaitan topik dan cara bermain permainan Scratch. Dan seterusnya langkah kedua yaitu selama 20 menit murid akan mengakses permainan Scratch yang diberikan oleh guru melalui pautan yang diberikan dan murid akan diberi masa untuk bermain sambil menjawab soalan berdasarkan daripada permainan Scratch tersebut. Dan untuk langkah penutup yaitu selama 10 menit guru akan membuat kesimpulan terhadap topik yang dipelajari dan meminta murid memberikan maklum balas berkaitan penggunaan permainan Scratch melalui WhatsApp atau Telegram. Seterusnya akan disambung oleh Loli. Oke, seterusnya saya akan teruskan dengan langkah terakhir yaitu evaluate dan revise. Dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai menilai dan menyemak. Dalam langkah ini terdapat dua aspek yang kita lihat dari segi pencapaian pelajar dan juga pencapaian guru. Pertama sekali dari segi pencapaian pelajar dia terdiri kepada beberapa skop kecil lagi. Yang pertama yaitu prestasi, dari segi prestasi. Di sini kita dapat dilihat melalui RPH ini di akhir pengajaran tersebut. Dari segi prestasi, para murid dapat mengenali peralatan di dalam rumah dalam bahasa Kadazan Dusun. Murid juga dapat menyatakan nama peralatan dalam bahasa Kadazan Dusun. Dan yang seterusnya, para murid juga dapat menyatakan fungsi bagi setiap peralatan
dan barangan rumah yang telah dipelajari telah dipelajari. Oke, skop kemahiran pula, murid dapat menyatakan nama peralatan dalam BKD, dan mereka juga dapat mengembangkan kemahiran menggunakan teknologi melalui penggunaan aplikasi WhatsApp, Telegram, Google Meet, dan permainan Scratch. Ya, dan skop terakhir yaitu dari segi sikap, murid memberi tumpuan dan perhatian penuh sepanjang sesi PDPR di rumah berlangsung. Dan aspek yang kedua dari segi pencapaian guru, sesi PDPR yang dirancang dapat berjalan dengan lancar. Kejap Pak, mungkin Loli tidak lain. Kejap Pak. Oh, oke, kami kasih terus yang tadi ya, sorry. Kejap Pak. Oke, dari aspek pencapaian guru kan, sesi PDPR yang dirancang dapat berjalan dengan lancar dan objektif berjaya dicapai berdasarkan daripada penerangan topik kepada murid melalui aplikasi Google Meet serta melalui penggunaan aplikasi permainan Scratch yang menarik. Seterusnya adalah keberkesanan media. Bahan dan media yang digunakan membantu sepanjang proses PDPR, seterusnya menarik minat serta perhatian murid dan mendorong penglibatan yang aktif dalam kalangan murid serta menggalakkan interaksi antara satu sama lain. Yang di bawah tuh kembali nampak link yang kami guna untuk link yang kami guna untuk video, dan yang di atas yang kamu nampak tadi itu ada gambar permainan Scratch dan juga PowerPoint kami. Itu saja dari kami. Terima kasih. Maaf atas kesulitan. Kamu ada apa-apa soalan? Kalau tidak soalan, kami stop sharing sudah. Thank you semua. Terima kasih kepada kumpulan kedua. Oke, kita teruskan lagi pembentangan dengan kumpulan ketiga. Halo. Kumpulan ketiga yaitu Flores, Tera, dan Krislin. Dipersilakan. Boleh, Tera. Boleh. Oke. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kami ucapkan kepada Cikgu Syufiana Putri binti Yusuf dan seterusnya kepada rekan-rekan sekalian. Kami dari kumpulan 3 yang terdiri daripada Krislin Saike, Flores Satiau, dan saya sendiri, Tera Hidian, akan membentangkan tugasan 1, yaitu rancangan pengajaran harian yang telah dihasilkan. Baiklah, rancangan pengajaran harian ini ditujukan kepada murid tahun 3 untuk mata pelajaran bahasa Kadazan Dusun. Topik yang akan
diajarkan ialah Winong Sendi atau dunia sendiri, dan subtopik pula ialah Sipoot atau sukan. Sesi pengajaran dan pembelajaran ini berlangsung selama 60 menit. Seterusnya kita masuk kepada bahagian pertama dalam model Assure, yaitu Analyze Learner Characteristics atau menganalisis pelajar. Di sini kita dapat lihat bahwa murid yang disasarkan adalah seramai 24 orang, di mana ia terdiri daripada 16 orang murid perempuan dan 8 orang murid lelaki. Semua murid berada dalam lingkungan umur 9 tahun. Pengetahuan sedia ada yang murid ada ialah murid tahu membaca, menulis dan bertutur dalam bahasa Kadazan Dusun. Kedua, murid mengetahui beberapa jenis sukan. Seterusnya, saya akan meneruskan dengan menyatakan objektif. Di akhir sesi pengajaran dan pembelajaran, murid akan dapat, dari segi kognitif, murid akan dapat mengetahui kepentingan bersukan. Dan yang kedua, murid dapat mengetahui permainan tradisi kaum Kadazan Dusun. Seterusnya, dari segi efektif atau yang berkaitan dengan perasaan, minat, emosi, dan nilai, murid akan rasa seronok belajar tentang sukan dalam bahasa Kadazan Dusun dan menunjukkan minat dalam bidang sukan. Dan yang kedua, murid gembira menggunakan bahan bantu mengajar seperti Scratch. Dari segi psikomotor pula, murid akan dapat melibatkan diri secara aktif semasa aktiviti yang melibatkan pergerakan badan. Dan yang terakhir, murid dapat mengamalkan ciri-ciri keselamatan semasa melakukan aktiviti. Oke. Seterusnya kita akan beralih ke memilih bahan dan media. Bahan dan media yang akan kami gunakan dalam rancangan pengajaran kami adalah yang pertama, komputer riba, LCD, dan speaker. Ini digunakan untuk menayangkan atau menyampaikan bahan semasa guru mengajar. Dan yang keempat, buku teks Bahasa Kadazan Dusun tahun 3. Dan ini adalah rujukan utama guru untuk merancang pengajarannya. Dan yang kelima, kertas Evo. Dan ini adalah digunakan untuk menjalankan aktiviti. Seterusnya, pendekatan. Pendekatan yang kami gunakan dalam rancangan pengajaran kami adalah pendekatan induktif dan pendekatan tematik. Manakala strategi pula berpusatkan kepada guru, murid, dan bahan. Dan kaidah yang akan kami gunakan adalah perbincangan, yaitu sumbang saran, dan yang kedua bercerita, yang ketiga bermain, dan yang keempat demonstrasi. Demonstrasi ini guru akan menunjukkan contoh perlakuan dan murid akan mengikuti aksi guru. Oke, seterusnya saya akan sambung untuk bahagian utilize media and materials, yaitu menggunakan media dan bahan. Untuk set induksi yang akan berlangsung selama 5 menit, bahan dan media yang kami gunakan ialah laptop, speaker, dan lagu. Dalam
ini activity yang kami lakukan ialah sebelum memulakan proses pengajaran dan pembelajaran, guru akan membawa murid melakukan regangan ringkas dan link lagu senam pagi yang kami gunakan ialah ini. Seterusnya langkah yang pertama yang akan berlangsung selama 15 menit, kami akan menggunakan laptop, LCD, dan juga video. Video yang akan guru tayangkan ialah video jenis sukan, dan antara jenis sukan yang terlibat ialah bola sepak, sepak takraw, berenang, bola jaring, badminton, dan juga berbasikal. Semasa aktiviti ini, murid akan mengingat nama sukan tersebut. Selepas itu, guru akan bertanya soalan kepada murid-murid seperti apakah nama sukan yang Anda lihat dalam video yang ditayangkan? Yang kedua, mengapakah kita harus bersukan? Dan yang ketiga, berapa kerapkah Anda bersukan dalam seminggu? Seterusnya untuk langkah yang kedua yang akan berlangsung selama 15 menit, bahan dan media yang guru akan gunakan ialah kertas A4 dan juga pensil warna. Semasa aktiviti ini, guru meminta murid-murid untuk melukis sukan kegemaran mereka dan selepas murid selesai, mereka akan membentangkan hasil lukisan mereka. Langkah yang ketiga, guru akan menggunakan bahan dan media seperti laptop, LCD, dan speaker. Dalam langkah ini, aktiviti yang dijalankan ialah murid akan bermain aplikasi Scratch. Antara soalan yang terdapat dalam aplikasi tersebut ialah apakah sebelum murid bermain permainan tersebut, guru akan bertanya soalan terlebih dahulu, seperti apakah permainan tradisi kaum Kadazan yang Anda tahu? Kedua, pernahkah Anda bermain permainan tersebut? Kemudian, murid akan dibahagikan kepada 4 kumpulan, yaitu 6 orang dalam satu kumpulan. Murid seterusnya akan bermain permainan dalam aplikasi Scratch yang bertajuk Hangman. Dan permainan tradisi kaum Kadazan Dusun yang guru akan gunakan ialah mipadsa, menepuk, mipulos, rampanau, dan memolositik. Seterusnya di bagian penutup, guru akan membuat rumusan dengan bertanya soalan kepada murid-murid, apakah nama-nama sukan yang telah kita pelajari pada hari ini? Kedua, berikan beberapa contoh permainan tradisi kaum Kadazan Dusun. Selain itu, guru juga akan memberi rumusan tentang nilai-nilai murni seperti bekerja sama, keberanian, kepekaan, dan juga kasih sayang. Ya, seterusnya ialah bagian require learners participation ataupun penglibatan murid. Semasa set induksi yang berlangsung selama 5 menit, murid menumpukan perhatian kepada guru di hadapan dan mengikuti aksi guru yang melakukan regangan ringkas. Seterusnya, langkah yang pertama, murid akan menonton video jenis sukan yang ditayangkan oleh guru. Yang kedua, murid mengingati nama sukan. Dan yang ketiga, murid menjawab pertanyaan guru tentang jenis sukan yang mereka lihat dalam video yang ditayangkan. Bagi langkah yang kedua, murid akan melukis sukan kegemaran mereka dengan bersungguh-sungguh. Dan selepas itu, murid membentangkan hasil lukisan mereka di hadapan kelas. Bagi langkah yang ketiga, murid akan menjawab pertanyaan guru, yaitu berkenaan dengan apakah permainan tradisi kaum Kadazan Dusun yang mereka tahu, dan juga pernahkah mereka bermain permainan tersebut. Selepas itu, guru membahagikan murid kepada kumpulan dan murid duduk dalam kumpulan. Seterusnya, murid akan bekerja sama dengan ahli kumpulan
untuk meneka jawaban dalam permainan aplikasi Scratch, yaitu Hangman. Sebagai penutup, murid menjawab pertanyaan guru tentang apakah nama-nama sukan yang telah mereka pelajari dan memberikan beberapa contoh permainan tradisi kaum Kadazan Dusun. Murid juga menumpukan perhatian semasa guru memberikan rumusan. Dalam ini gambar, ini adalah bahan bantu mengajar yang guru akan gunakan. Oke, kita beralih kepada bahagian yang terakhir dalam model Assure, yaitu E, Evaluate and Revise atau menilai dan menyemak. Dalam aspek pencapaian murid, prestasi mereka adalah yang pertama, murid dapat menyatakan nama-nama sukan dalam bahasa Kadazan Dusun. Yang kedua, murid dapat menyatakan kepentingan bersukan. Ketiga, murid dapat menyatakan permainan tradisi kaum Kadazan Dusun. Dari segi kemahiran pula, murid dapat mengaplikasikan kemahiran berkomunikasi. Dan yang kedua, murid dapat meningkatkan kemahiran dalam menggunakan teknologi melalui permainan Scratch. Dari aspek sikap, murid melibatkan diri secara aktif semasa aktiviti regangan. Kedua, murid berani berkongsi dengan rakan-rakan mengenai sukan yang digemari. Seterusnya, murid menumpukan perhatian sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran. Dan yang keempat, murid memberikan kerjasama yang baik kepada guru dan rakan sepanjang pelaksanaan aktiviti bermain Scratch. Oke, kita beralih kepada pencapaian guru. Yang pertama, pengajaran dan pembelajaran yang dirancang dapat berjalan dengan lancar. Yang kedua, murid dilihat faham dengan pengajaran yang dilaksanakan. Ketiga, objektif pengajaran dan pembelajaran berjaya dicapai dengan adanya respon positif daripada murid-murid sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran. Yang terakhir, keberkesanan bahan atau media. Di sini kita dapat lihat bahan dan media yang digunakan menarik minat murid untuk mengikuti proses pembelajaran dan menggalakkan interaksi antara murid dengan murid, serta interaksi antara murid dengan guru. Oke, sekian saja pembentangan dari kami. Terima kasih. Ada soalan? Terima kasih kepada kumpulan 3. Kita teruskan lagi dengan kumpulan yang keempat, yaitu Kalista, Kristela, dan juga Jilorisa. Dipersilakan. Selamat pagi, kami ucapkan kepada Cikgu Sufiana dan rekan sekalian. Pada hari ini kami akan membentangkan tentang rancangan pengajaran harian berdasarkan model Assure. Ahli kumpulan saya terdiri daripada saya sendiri, Kalista Francis, Jilorisa John, dan juga Kristela Gunsari. Sebelum itu saya akan menerangkan dahulu mengenai definisi model Assure. Model Assure ini adalah satu model yang bersistem dan berstruktur, bermatamat dan berobjektif pengajaran yang ditentukan secara eksplisit. Seterusnya, model ini merupakan rujukan guru untuk merancang secara bersistematik. Model ini juga digubal untuk menyediakan panduan merancang dan pengendalian pengajaran yang memerlukan penggunaan media. Oke, seterusnya. Rancangan pengajaran harian yang kami buat ialah berdasarkan bahasa Kadazan Dusun tahun 5.
Dan tema yang kami pilih ialah tema 1, yaitu Winown Sendi ataupun dunia sendiri. Dan unit yang kami pilih ialah unit 1, yaitu kananganku atau kegemaranku. Dan fokus ialah kabalan membaca ataupun kemahiran membaca. Dan tempo masa untuk rancangan pengajaran ini ialah selama 60 menit ataupun 2 waktu. Oke, seterusnya saya akan menerangkan analyze learner ataupun analisis pelajar. Analisis pelajar ini dilakukan untuk membantu guru dalam merancang strategi pengajaran dan pembelajaran yang sesuai supaya pengajaran dan pembelajaran dapat dilaksanakan dengan berkesan. Dan faktor yang kami pertimbangkan ialah bilangan pelajar, yaitu sebanyak 9 orang pelajar, 6 lelaki dan 3 perempuan. Dan umur ialah 11 tahun, pengetahuan sedia ada, tahu membaca dan menulis, silap tulisan. Dan seterusnya tahu mengenai alat musik tradisional Kadazan Dusun. Yang ini nih kami analisis berdasarkan sekolah SK Lokos. Seterusnya ialah state objektif atau menyatakan objektif. Menyatakan objektif ini ialah menyatakan objektif pelajaran yang akan dicapai oleh pelajar, dan objektif tersebut mesti sesuai dengan tahap dan pengetahuan pelajar. Di sini ada 3 domain objektif pembelajaran, yaitu domain kognitif, domain efektif, dan domain psikomotor. Domain kognitif, murid-murid akan dapat memindahkan pengetahuan daripada teks kepada peta minda, yaitu apabila mereka membaca dan mereka melengkapkan peta minda berdasarkan apa yang telah mereka baca. Dan seterusnya domain efektif. Di sini pelajar akan kelihatan seronok dan menunjukkan minat dalam mempelajari alat musik tradisional Kadazan Dusun dan menceritakan alat musik kegemaran mereka kepada rekan-rekan sekelas. Dan akhir sekali ialah domain psikomotor. Murid-murid dapat melibatkan pergerakan motor mereka seperti motor halus, dan ia akan terlibat secara aktif semasa mereka menulis, yaitu semasa mereka melengkapkan peta minda, mereka akan menulis dan di situ terlibat pergerakan motor halus. Oke, seterusnya akan dibentangkan oleh Kalista. Oke, seterusnya kita pergi kepada select material and media. Yang ini guru akan memilih bahan atau media berdasarkan kebolehan pelajar dan objektif yang ingin dicapai dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya, dalam aspek ini guru akan memilih dan juga mengubah sesuai atau mereka bentuk bahan, khususnya berdasarkan format media yang digunakanlah. Dalam RPH kami, media yang kami guna adalah buku teks bahasa Kadazan Dusun tahun 5, aplikasi Scratch, LCD, laptop atau komputer ribah, dan juga lembaran kerja yang disediakan oleh guru itu sendiri. Pendekatan pula adalah secara tematik dan induktif. Strategi yang digunakan adalah berpusatkan guru, pelajar, dan juga bahan. Dan kaedah yang digunakan adalah kaedah penyelesaian masalah,
Ini boleh nampak apabila mereka pelajar akan melengkapkan peta minda berdasarkan teks yang dibaca dan bercerita yang ini berlaku bila pelajar menceritakan alat musik kegemaran mereka kepada rekan-rekan sekelas. Dan kaidah yang terakhir adalah soal jawab. Seterusnya utilize media and material, maksud dia menggunakan media dan juga bahan. Penggunaan media ini penting supaya message yang kita ingin sampaikan itu adalah tepat kepada tajuk yang ingin kita sampaikan kepada pelajar. Lepas itu, kami juga menggunakan bahan sumber yang sesuai dengan objektif dan juga kumpulan sasaran. Penyediaan bahan dan sumber, yaitu bahan yang dikumpulkan dan disusun, adalah mesti mengikut langkah-langkah pengajaran yang sudah ditentukan. Dan dalam set induksi yang berlaku selama 5 menit, kami slide berkenaan dengan alat-alat musik tradisional dan juga soal jawab di antara guru dan murid. Contoh soalan adalah guru akan bertanya apakah alat-alat musik tradisional Kadazan dusun yang para murid itu tahu. Seterusnya dalam langkah pertama yang berlangsung selama 15 menit, di sini pelajar akan membaca petikan yang terdapat di dalam buku teks dan guru akan meminta pelajar untuk menceritakan alat-alat musik kegemaran para murid itu sendiri. Seterusnya langkah kedua yang berlangsung selama 10 menit. Di sini guru akan memberikan pengukuhanlah kepada murid, yaitu murid diminta untuk melengkapkan lembaran kerja yang disediakan oleh guru itu. Seterusnya dalam langkah ketiga yang berlangsung selama 15 menit, di sini murid akan diberikan peluang untuk bermain game, yaitu dalam aplikasi Scratch. Seterusnya pada langkah penutup yang berlangsung selama 15 menit, di sini guru akan mengimbas kembali apa yang telah dipelajari sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran yang berlangsung. Oke, seterusnya diteruskan oleh Jilorisa. Seterusnya ialah require learners participation ataupun penglibatan pelajar. Bagi memastikan proses pembelajaran berjalan dengan lancar, pelajar perlu terlibat aktif dalam aktiviti PDP itu. Jadi berdasarkan rancangan pengajaran harian ini, pendekatan yang akan digunakan oleh guru ialah pendekatan induktif dan juga tematik. Pendekatan induktif melibatkan aktiviti mengumpul dan mentafsir maklumat serta membuat generalisasi dan kesimpulan. Contohnya dalam set induksi yang dijalankan dalam masa 5 menit, guru akan memberikan contoh-contoh alat musik tradisional melalui paparan gambar-gambar. Dan selepas itu guru bertanya apa yang pelajar tahu. Seterusnya, berdasarkan teks yang dibaca dalam buku teks, pelajar boleh mengumpul maklumat tentang alat musik tradisional Kadazan Dusun. Jadi melalui langkah ini, pelajaran diterima dengan lebih konkret sebab ada contoh-contoh yang munasabah. Oke, pendekatan tematik pula digunakan dengan merujuk tema yang terkandung dalam kurikulum mengikut mata pelajaran berkenaan. Tema ini akan disusun mengikut isu-isu semasa atau isu biasa yang berlaku di dalam persekitaran kita lah. Dalam RPG ini tema ialah dunia sendiri, jadi
isu-isu dalam unit ini adalah berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Jadi dalam RPH ini, tema yang berkaitan dengan persekitaran atau kehidupan pelajar yaitu alat musik tradisional. Maksudnya dalam tema ini dia dipecahkan kepada kumpulan-kumpulan kecil dan dalam unit yang akan diajar tema ialah alat musik tradisional. Seterusnya, strategi pengajaran adalah berpusatkan guru, pelajar, dan juga bahan. Guru akan memberikan contoh kepada pelajar, dan pelajar pula akan membuat generalisasi berdasarkan teks dan mereka juga akan terlibat dalam sesi soal jawab. Manakala dalam strategi berpusatkan bahan pula, terdapat beberapa bahan atau media yang digunakan seperti buku teks, laptop, lembaran kerja, dan juga aplikasi pengatur caraan Scratch. Penggunaan bahan dan media mestilah sesuai dan dapat menarik minat murid supaya kalau kita dapat menarik minat murid, objektif pembelajaran juga dapat dicapai. Selanjutnya, kaidah yang digunakan ialah kaidah soal jawab. Kaidah soal jawab ini akan dilaksanakan supaya murid tidak menjadi terlalu pasif. Maksudnya bukan guru saja yang bercakap sepanjang PDP berlangsung. Seterusnya melalui RPH ini dalam langkah yang terakhir kita juga boleh melihat bahwa guru akan meminta pelajar untuk mengemukakan kembali apa yang telah mereka pelajari di akhir pembelajaran. KPS atau KBKK yaitu kemahiran pemikiran sejarah dan juga kemahiran berpikir kreatif dan kritis ialah menjana idea. Seterusnya ialah penyelesaian masalah melalui aktiviti melengkapkan peta pemikiran. Bagi menjana idea ini, pelajar akan menggabungkan pengetahuan sedia ada mereka dengan pengetahuan baru berkaitan dengan topik ini yaitu alat musik tradisional bahasa Kadazan Dusun. Seterusnya nilai kerjasama yaitu dalam PDPR ini pelajar akan bekerja sama dalam memberikan respon kepada soalan-soalan yang diberikan oleh guru. Seterusnya ialah ketekunan, yaitu mereka akan menyelesaikan masalah melalui peta pemikiran yang melalui lembaran kerja dan aktiviti ialah melengkapkan peta pemikiran yang diberikan oleh guru. Oke, seterusnya ialah evaluate and revise ataupun penilaian. Dalam model Asia, penilaian formatif dan sumatif amat dipentingkan. Jadi proses menilai dilakukan untuk melihat keberkesanan proses PDP dalam bilik darjah. Penilaian boleh dilakukan setelah selesai proses PDP untuk melihat kekuatan dan kelemahan serta keberkesanan bahan dan media secara menyeluruh agar penambahbaikan dapat dilakukan. Jadi menurut Yusuf 2006, terdapat beberapa aspek yang perlu difikirkan bagi menentukan pencapaian penilaian. Pertama, adakah objektif tercapai? Adakah alat atau bahan media yang digunakan membantu proses PDP? Adakah semua pelajar menggunakan alat atau bahan media dengan betul? Adakah suasana pembelajaran selesa? Dan adakah peluang pemerhatian individu diberikan? Jadi berdasarkan RPH ini, yang pertama pencapaian pelajar dari segi prestasi mereka akan ditingkatkan melalui penceritaan dan juga peta pemikiran. Kalau mereka dapat menceritakan alat musik tradisional yang digemari serta melengkapkan peta pemikiran, maksudnya prestasi daripada pelajar yang diinginkan itu tercapai. Dari segi kemahiran pula, pelajar akan dapat mengenal pasti isi penting dalam teks dan ianya juga dapat meningkatkan kemahiran komunikasi pelajar.
Dari segi sikap pula, pelajar akan dapat memberi tumpuan dan perhatian sepanjang sesi PDP dan mereka juga dapat memberikan kerjasama yang baik kepada guru dan rakan sepanjang melaksanakan aktiviti dalam PDP ini. Dari segi pencapaian guru pula, objektif PDP dapat berjalan dengan lancar. Pelajar juga akan dinilai berdasarkan respon yang diberi. Kalau mereka mampu memberikan respon yang sangat baik, maksudnya objektif pembelajaran tercapai. Pelajar juga akan paham dengan apa yang mereka pelajari. Selanjutnya dari segi keberkesanan bahan atau media yang digunakan sangat membantu bagi menarik minat pelajar, mendorong penglibatan mereka secara aktif, menggalakkan interaksi, serta mewujudkan suasana pembelajaran yang menarik. Jadi bahan-bahan atau media yang kami gunakan adalah aplikasi Scratch, lembaran kerja, buku teks, laptop, LCD, dan ya, tuh. Seterusnya, kalau dalam proses penilaian ini, jika kita dapati objektif tidak tercapai, maka proses penambahbaikan perlu dilakukan supaya bahan atau media yang kita gunakan sesuai dengan pelajar dan tiada murid yang akan tertinggal dalam penyediaan atau pembinaan bahan media. Pemerhatian yang berterusan penting untuk mengesan sebarang kelemahan dalam penyediaan bahan atau media dalam PDP. Kesimpulannya, model Essio ini mempunyai asas yang kukuh sebagai panduan dalam pembinaan bahan media, pengajaran, dan pembelajaran. Model ini bukan sahaja mampu memberi panduan kepada guru, tetapi juga ciri-ciri yang terkandung dalam model ini mampu mengubah tanggapan pelajar terhadap proses PDP yang selalunya mereka anggap sebagai satu proses yang membosankan. Jadi, sebagai seorang guru, kita perlu memahami dasar dan konsep dalam model Essio ini supaya kita dapat memastikan hasil pembelajaran adalah tercapai. Maksudnya kita perlu mengajar, kita perlu ada matlamat ketika mengajar. Jadi itu sahaja daripada kami. Sekian dan terima kasih. Kamu ada soalan? Terima kasih kepada kumpulan 4. Kita teruskan pembentangan dengan kumpulan 5, yaitu Nirwana, Patriana, dan juga Verda. Terima kasih kepada moderator. Selamat pagi saya ucapkan kepada Cikgu Putri dan rekan-rekan sekalian. Kumpulan kami yang terdiri daripada saya sendiri yaitu Verda Mius, Nirwana Pausang, dan Patriana Julim. Kami telah membuat rancangan pembelajaran harian bagi subjek Bahasa Kadazan Dusun tahun 3 berdasarkan model Essio. Tema yang telah kami pilih adalah Winaun Susuyan ataupun cerita sedunia. Tajuk adalah pekerjaan atau pekerjaan. Fokus adalah kemahiran membaca. Tempo masa yang akan kami ambil adalah 30 menit. Berdasarkan analisis learner ataupun analyze learner bagi model Essio, murid yang kami ajar adalah berumur 9 tahun yang terdiri daripada 14 orang murid, yaitu 4 orang lelaki dan 10 orang perempuan. Berdasarkan pemerhatian, murid tersebut masih belum fasih membaca dalam bahasa Kadazan Dusun. Murid juga membaca tanpa menggunakan intonasi yang betul. Seterusnya adalah state objektif.
Di akhir pembelajaran, murid akan dapat menyebut perkataan dengan bunyi yang betul. Selain itu, murid juga akan dapat membedakan jenis ayat mengikut bentuknya. Seterusnya adalah murid akan dapat membaca ayat dengan lancar berdasarkan intonasi yang betul. Seterusnya dibentangkan oleh Nirwana Pausang. Oke, baiklah. Elemen yang seterusnya adalah select method, media and material, yaitu memilih kaidah media dan bahan. Terdapat 3 bahan yang akan digunakan oleh guru dalam pengajaran, yaitu video. Video akan ditayangkan sepanjang lebih kurang dalam 5 menit. Dan yang kedua adalah buku cerita atau cerita pendek. Aktiviti akan berjalan sepanjang kelas dengan bimbingan guru. Dan yang ketiga adalah Scratch. Scratch akan dilakukan oleh murid di rumah. Dan yang keempat adalah Utilize media and material, yaitu menggunakan media dan bahan. Video, menggunakan klip video yang mengandungi animasi. Video juga mempunyai jalan cerita. Dan seterusnya buku cerita atau teks pendek. Cerita pendek yang menarik, cerita yang menggunakan ayat yang mudah. Dan yang terakhir adalah Scratch, yaitu permainan meneka jenis ayat. Scratch ini dalam bentuk quiz, dan murid akan menjawabnya di rumah. Seterusnya akan dibentangkan oleh Fatriana dalam bentuk video sebab dia tidak dapat join. Learner and participation, yang mana murid akan memperoleh pengalaman baru, yaitu belajar sambil bermain, dapat mengenal pasti intonasi yang digunakan bagi setiap ayat, dan mengaplikasikan intonasi semasa percakapan harian bagi. Seterusnya, require learner and participation, yang mana murid akan memperoleh pengalaman baru, yaitu belajar sambil bermain, dapat mengenal pasti intonasi yang digunakan bagi setiap ayat, dan mengaplikasikan intonasi semasa percakapan harian bagi mengikut ayat yang digunakan. Oke. Akhir sekali ialah evaluate and revise, yaitu penilaian tidak formal, yang mana guru akan melakukan pemerhatian terhadap hasil kerja murid melalui aplikasi Stretch yang telah diberikan, yang telah disediakan oleh guru, dan juga guru akan melakukan refleksi terhadap pengajaran dan pembelajaran yang telah dilakukan. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada kumpulan 5 karena memberikan pembentangan yang padat. Oke, seterusnya diteruskan lagi dengan pembentangan kumpulan kami, kumpulan 6, yaitu saya sendiri, Neri, dan juga Devni. Sebelum itu, selamat pagi kepada Cikgu Putri dan rekan-rekan sekalian. Hari ini, kumpulan kami akan membentangkan rancangan pengajaran harian berdasarkan model Azure. Sebelum itu, saya akan memberikan definisi model Azure. Model Azure adalah model pengajaran yang bersistem dan berstruktur di mana matlamat dan objektif pengajaran ditentukan dahulu secara eksplisit. Dalam rancangan pengajaran harian ini, kami telah memilih tahun 3 sebagai dalam RPH kami, dalam mata pelajaran Bahasa Kadazan Dusun, dan topik ini telah melibatkan bab 5, yaitu aspek tata bahasa, dan ia menggunakan pelbagai rangkai kata dalam pertuturan dan penulisan. Fokus utama dalam RPH kami adalah mengenal kata kerja dalam bahasa Kadazan Dusun ataupun mengintutun boros maan it boros Kadazan Dusun.
Pertama sekali saya akan membentangkan analyze learners, yaitu menganalisis pelajar. Ia melibatkan 25 orang dan terdiri daripada 15 orang murid perempuan dan 10 murid lelaki. Dan ia turut melibatkan murid yang berusia 9 tahun. Pengetahuan sedia ada murid tahun 3 ini adalah murid dapat membaca suku kata dan juga murid dapat mengenal kata kerja dalam bahasa Melayu sahaja. Dan gaya pembelajaran yang kami lakukan adalah yang pertama visual, kedua kinestetik, dan ketiga auditory. Seterusnya menyatakan objektif. Dari segi kognitif, objektif adalah murid akan dapat menyebut kata kerja yang sering digunakan dalam bahasa Kadazan Dusun. Contohnya berlari, menangkus, mesuk, mandi, dan sebagainya. Yang kedua pula adalah murid dapat mengetahui perkataan-perkataan baharu dalam bahasa Kadazan Dusun. Dan yang ketiga, murid dapat mengungkapkan kata kerja tersebut dalam kehidupan seharian mereka. Dari segi afektif, murid akan lebih seronok dan berminat untuk belajar melalui permainan dan juga pergerakan yang telah dijalankan. Dari segi psikomotor pula, murid terlibat secara aktif ketika aktiviti mengenal kata kerja. Seterusnya kawan saya Devni Dominik akan meneruskan pembentangan ini. Oke, terusnya kita beralih kepada select materials and media, yaitu memilih bahan dan media. Media yang akan kami gunakan ialah komputer riba, LCD, dan gambar bercetak. Pendekatan yang akan kami laksanakan adalah pendekatan induktif. IPJ adalah berpusatkan pada guru, murid, dan bahan. Dan kaedah adalah kaedah pembelajaran kooperatif dan kolaboratif. Seterusnya akan diteruskan oleh Neri. Saya teruskan untuk utilize media and materials. Tapi sebelum itu, jika suara saya terputus-putus, sila maklumkan saya sebab line saya kurang bagus. Oke, saya teruskan. Untuk utilize media and materials, kami ada menyediakan langkah bahan yang kami gunakan dan juga activity. Untuk langkah yang pertama yaitu set induksi, ia berlaku dalam masa 5 menit dan bahan atau media yang digunakan ialah komputer dan LCD. Aktivitinya pula ialah guru menayangkan satu video berkaitan dengan kata kerja serta penggunaannya dalam kehidupan seharian. Seterusnya, guru akan meminta murid untuk meneliti akan teknik membaca kata kerja dengan betul. Seterusnya, langkah 1, di mana ia berlaku dalam jangka masa 15 menit. Dan media yang kami gunakan, media yang akan digunakan ialah kertas bercetak. Bagi aktivitinya pula ialah, pertama, guru akan membahagikan murid kepada 5 kumpulan, yaitu satu kumpulan mempunyai 5 orang ahli. Seterusnya, setiap seorang ahli dalam kumpulan akan maju ke hadapan dan diberikan gambar kata kerja dan meniru gaya kata kerja yang diberikan. Contohnya, jika gambar yang mereka dapat itu berlari, mereka akan meniru gaya kata kerja yang mereka lihat dalam kertas bercetak tersebut. Seterusnya, kawan-kawan lain pula akan meneka aksi yang dilakukan oleh kawan mereka. Contohnya aksi berlari, melompat, mandi. Seterusnya, setiap ahli kumpulan yang berjaya menjawab akan mendapat markah. Seterusnya, langkah 2 yaitu scratch. Ia berlaku dalam jangka masa 30 menit dan media atau bahan yang digunakan ialah komputer dan tayangan slide. Untuk aktivitinya, guru melaksanakan aktiviti scratch, yaitu sebuah permainan video yang berkaitan dengan kata kerja. Sebagai penutup,
Guru akan meminta untuk menyebutkan kembali kata kerja yang mereka ingat, dan guru akan menyatakan kembali kepentingan mengenal kata kerja. Seterusnya saya teruskan dengan require learners participation ataupun penglibatan pelajar. Bagi langkah yang pertama yaitu set induksi, bahan atau media yang digunakan ialah komputer dan LCD. Untuk aktivitinya pula, murid memberi perhatian kepada tayangan slide yang diberikan oleh guru dan murid meneliti teknik menyebut kata kerja yang betul. Untuk pendekatan yang digunakan pula ialah pendekatan induktif, yang mana pendekatan induktif ini bermula daripada spesifik kepada umum. Seterusnya pendekatan yang lain ialah pendekatan kontekstual, yang mana konsep belajar ini dapat membantu guru mengaitkan antara bahan yang diajarkannya dengan situasi nyata murid serta mendorong murid untuk membuat hubungan antara pengetahuan yang dimilikinya dengan penerapan dalam kehidupan mereka sehari-hari. Strategi yang digunakan pula ialah berpusatkan guru, manakala kaedah yang digunakan pula ialah kaedah terus, yaitu kaedah yang membibitkan pengajaran perbualan, yaitu memperkenalkan bahasa kedua kepada kanak-kanak. Seterusnya, kemahiran berpikir kritis dan kreatif pula yang akan digunakan oleh murid ialah menjana ide. Seterusnya nilai, inquiry, dan memelihara bahasa ibunda. Bagi langkah pertama yaitu yang dijalankan selama 15 menit, murid akan membentuk kumpulan yang mempunyai 5 orang ahli dan setiap seorang ahli akan pergi ke hadapan dan diberikan gambar kata kerja serta meniru gaya kata kerja yang diberikan. Murid lain pula akan meneka aksi yang dilakukan oleh murid yang dipilih dan seperti biasa berjawab akan mendapat markah. Dalam konteks ini pendekatan yang digunakan pula ialah komunikatif, yaitu interaksi dua hal, yaitu murid dengan murid. Strategi yang digunakannya pula ialah berpusatkan guru, berpusatkan murid, dan berpusatkan bahan. Seterusnya, kaedah yang digunakan ialah kaedah ajok hafaz, di mana dilakukan secara demonstrasi dan latih to be, kooperatif dan kolaboratif. Kemahiran berpikir kritis dan kreatif yang terkandung dalam aktiviti ini ialah dapat menjana ide, menghubung kait, serta dapat menghubung kait. Manakala nilai yang mereka akan dapat pula ialah ketelitian, bekerjasama, dan tanggung jawab. Terusnya langkah 2, di mana ia menggunakan komputer, murid akan bermain permainan video dalam aplikasi Scratch. Untuk strategi ini, ia menggunakan strategi berpusatkan murid. Nilai yang akan mereka gunakan ialah kreatif dan berusaha. Sebagai penutup, murid akan menyebutkan kembali kata kerja yang sudah mereka pelajari, dan murid dapat mengenal kepentingan penggunaan kata kerja dalam kehidupan seharian. Strategi sama seperti tadi, ia berpusatkan guru dan murid. Untuk KBKK pula, ia membuat murid dapat membuat refleksi kendiri. Seterusnya nilai yang akan mereka dapatkan ialah kegigihan dan berusaha. Pembentangan diteruskan dengan rekan saya, Devni. Oke, seterusnya kita masuk kepada evaluate and revise atau menilai dan menyimak. Dari segi prestasi, pada akhir pembelajaran, murid telah dapat menyebut kata kerja yang sering digunakan dalam bahasa Kadazan Dusun. Seterusnya, murid memperoleh perkataan baru, dan murid telah dapat memahami penggunaan kata kerja dalam kehidupan. Dari segi kemahiran pula, murid dapat mengembangkan dan memantapkan kemahiran sosial, khususnya semasa aktiviti kumpulan diadakan. Dan yang kedua adalah mereka dapat meningkatkan kemahiran kognitif apabila melihat slide persembahan dan didedakan dengan soalan berkaitan topik kata kerja. Dari aspek sikap pula, murid memberi tumpuan dan perhatian sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran. Yang kedua adalah murid mengaplikasikan nilai saling membantu
dan memberikan kerjasama yang baik kepada guru dan rekan-rekan sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran berlangsung. Untuk aspek pencapaian guru pula, PDP berjalan dengan baik dan lancar mengikuti perancangan yang telah disediakan. Dan objektif pembelajaran juga berjaya dicapai melalui hasil jawaban semasa sesi penutup. Dan yang terakhir adalah keberkesanan penggunaan bahan dan media. Bahan dan media yang digunakan perlulah dapat menarik minat murid untuk melibatkan diri dalam sesi pengajaran dan pembelajaran, memberi kefahaman kepada murid berkaitan topik, dan membantu memotivasikan murid sepanjang PDP berlangsung. Secara kesimpulannya, model Assure ini amat membantu dalam perancangan pengajaran dan pembelajaran yang berkesan. Itu saja dari kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Ada soalan? Terima kasih kepada kumpulan 6. Kita meneruskan pembentangan dengan kumpulan yang ke-7 yaitu Corel, Dexter, dan juga Florina. Dipersilakan. Halo, dengar kah? Dengar. Oke, kami mulakan. Selamat pagi kepada Cikgu Puteri dan rekan-rekan. Hari ini kumpulan kami yaitu saya, Florina, dan juga Dexter akan membentangkan tentang rancangan pengajaran harian berasaskan model Assure. Maafkan saya. Rancangan pembelajaran ini kami buat untuk kelas tahun 1 yaitu 1 Abagos. Mata pelajarannya adalah Bahasa Kadazan Dusun. Tema yang kami pilih adalah tema 3 yaitu Winoun Susuyan. Topik yang kami pilih ini kami gabungkan daripada unit 10 dan juga unit 11 yaitu kalau unit 10 dia topik dia ialah tayam gompian ataupun hewan peliharaan, dan unit 11 ialah tayam tolias yaitu hewan liar. Dan subtopik dia adalah untuk mengenal, menulis, mengeja, dan membezakan hewan peliharaan dan juga hewan liar. Dan fokus pembelajaran dia di sini adalah hewan peliharaan dan juga hewan liar. Dan tempo masa ialah 60 menit, yaitu selama 1 jam. Oke, next. Analyze. Yang pertama ialah analyze learner ataupun analisis pelajar. Jumlah pelajar ialah maafkan saya, astaga, sorry. Jumlah murid ialah 20 orang. Jantina murid ialah 10 orang lelaki dan 10 orang perempuan. Dan umur ialah 7 tahun. Dan pengetahuan sedia ada murid adalah murid dapat mengenal pasti beberapa jenis hewan. Murid dapat membedakan beberapa jenis hewan peliharaan dan juga hewan liar. Murid dapat mengeja dan menulis beberapa jenis nama hewan dalam bahasa Kadazan Dusun. Dan gaya pembelajarannya adalah melalui penglihatan, pendengaran, dan juga pergerakan. Seterusnya ialah state objektif ataupun menyatakan objektif. Di akhir pengajaran dan pembelajaran, dari segi kognitif, murid akan dapat membezakan hewan peliharaan dengan hewan liar. Yang kedua, murid dapat meningkatkan kemahiran membaca dan juga mengeja. Dan yang ketiga, murid dapat menjawab soalan yang ditanya oleh guru berkaitan dengan apa yang mereka sudah pelajari. Dari segi afektif, murid kelihatan seronok dan menunjukkan minat semasa
proses pengajaran dan pembelajaran dengan mengajukan soalan serta memberikan jawaban ketika sesi soal jawab. Di akhir pembelajaran, murid menunjukkan nilai yang positif. Dan dari aspek psikomotor, murid terlibat secara aktif sepanjang sesi PDP. Dan murid juga dapat mengumpulkan maklumat mengenai topik yang sudah mereka pelajari. Seterusnya akan dibentangkan oleh Florina. Oke, selamat pagi semua. Seterusnya saya akan membentangkan di atas sedikit next. Select materials and media, yaitu memilih bahan dan juga media yang digunakan. Ini juga seperti bahan bantu mengajar untuk guru. Dan bahan bagi setiap kumpulan murid ialah buku ataupun kertas dan juga pensel, manakala media yang digunakan seperti komputer, PowerPoint, LCD projector, dan juga aplikasi Scratch, yaitu permainan game yang akan dimainkan oleh pelajar. Pendekatan yang digunakan adalah pendekatan induktif, yaitu daripada khusus kepada yang umum. Ianya melibatkan aktiviti mengumpul dan mentafsir maklumat. Guru-guru akan memberikan contoh dan murid pula dibimbing untuk berpikir dan mengenal pasti topik pembelajaran tersebut. Yang kedua ialah pendekatan integratif. Pendekatan integratif ini pendekatan yang menggabungkan beberapa kaedah, strategi, dan teknik supaya murid memahami apa yang disampaikan. Ianya juga digunakan untuk mewujudkan kesinambungan satu unit pengajaran dengan unit pengajaran yang lain. Contohnya tadi seperti topik unit 10 dan unit 11 digabungkan untuk topik pengajaran ini. Ianya juga mengintegrasi ide-ide baru dalam unit sedia ada. Contohnya belajar menggunakan media Scratch. Dan seterusnya pendekatan didaktif, yaitu daripada umum kepada khusus, bermula dari suatu topik pembelajaran dengan aplikasinya ke atas contoh-contoh yang dikhususkan. Dan strategi untuk pengajaran dan pembelajaran ini adalah berpusatkan guru, yaitu guru sebagai facilitator, dan berpusatkan murid, murid akan melaksanakan tugasan yang diberikan oleh guru, dan juga berpusatkan bahan, yaitu penggunaan media dalam pengajaran. Kaedah yang digunakan pula ialah kaedah kontekstual, yaitu kaedah pembelajaran yang diperkukuh untuk mengukuhkan sikap, pengetahuan, serta kemahiran murid. Dan kaedah pembelajaran kooperatif dan kolaboratif, yaitu kooperatif ini belajar secara berkumpulan dan mengutamakan kerjasama dalam menyelesaikan masalah. Dan bagi kolaboratif pula, proses murid mencari jawaban untuk soalan yang dikemukakan oleh guru. Oke, seterusnya ialah utilize media and materials, yaitu mengguna media dan juga bahan. Langkah yang pertama ialah set induksi selama 10 menit, dan bahan atau media yang digunakan ialah komputer, PowerPoint, dan juga LCD projector. Aktivitinya pula ialah guru memaparkan slide berkaitan beberapa jenis haiwan peliharaan dan juga haiwan liar. Seterusnya, guru akan menyoal murid tentang haiwan yang dipelihara di rumah dan haiwan yang tidak boleh dipelihara. Contoh soalan yang akan ditanyakan guru adalah dalam bahasa Kadazan Dusun, yaitu yang pertama, Nunu kawo tayam di okito dokoyu id slide diti, yang maksudnya guru menanya apa jenis hewan yang dilihat dalam slide tersebut. Dan yang kedua, Nunu tayam di gompion dokoyu id walay. Ketiga, panahak pemitanan pipiro tayam di au obuli do gompion. Dan yang keempat, umbalay mengijak dongaran tayam id slide diti, yaitu murid disuruh untuk mengejak nama haiwan yang dilihat di dalam slide. Dan yang seterusnya, langkah yang pertama
selama 5 menit adalah pembahagian kumpulan. Guru akan membahagikan murid kepada 4 kumpulan, yaitu satu kumpulan terdiri daripada 5 orang pelajar. Dan langkah yang kedua, selama 15 menit, penggunaan media seperti buku teks BKD tahun 1, di mana guru menerangkan beberapa jenis hewan peliharaan dan hewan liar kepada murid. Guru menerangkan perbezaan antara hewan peliharaan dan juga hewan liar. Langkah yang ketiga, selama 15 menit, media yang digunakan ialah komputer dan juga permainan Scratch, di mana aktiviti yang dilaksanakan ialah guru menerangkan cara bermain permainan Scratch dengan menunjukkan demonstrasi cara bermain. Dan bagi penutup selama 15 menit, guru akan meminta murid menjelaskan apa yang telah mereka pelajari dan guru membuat kesimpulan tentang topik yang telah dipelajari. Itu saja, seterusnya akan dibentangkan oleh Dexter. Terima kasih. Tes. Oke, dapat dengar kah? Dapat. Oke, seterusnya require learner participation. Untuk set induksi, yang pertama, murid menumpukan perhatian kepada paparan slide guru. Kemudian yang kedua, murid berpikir tentang hewan peliharaan dan liar. Yang ketiga, murid berpikir tentang hewan yang tidak boleh dipelihara. Kemudian yang keempat, murid berusaha untuk mencoba mengeja perkataan yang dilihat. Pendekatan dia ialah induktif dan strategi. Dia berpusatkan guru, murid, dan bahan dan kemahiran berpikir. Untuk kaedah pula, dia ialah kaedah kontekstual. Dan nilai yang diperoleh dari sini ialah inquiry dan peka. Untuk langkah pertama, murid berada dalam kumpulan yang terdiri daripada 5 orang ahli. Murid membahagikan tugas dan peranan masing-masing, dan kemudian murid mengikuti giliran yang ditetapkan untuk bermain permainan. Pendekatan dia secara induktif dan strategi secara berpusatkan murid. Kaedah yang digunakan ialah kooperatif dan kolaboratif, dan nilai yang diperoleh ialah nilai bekerja sama dan keadilan. Oke, seterusnya langkah kedua, murid memberikan tumpuan terhadap penerangan guru. Murid mengajukan pertanyaan tentang jenis hewan yang sedang dipelajari, dan untuk pendekatannya ialah integratif dan dedukatif. Untuk strateginya pula, dia berpusatkan guru dan murid, dan kaedah murid mendengar penerangan guru. Nilai yang diperolehi dari sini ialah nilai ketelitian dan menghormati guru. Seterusnya ialah langkah 3, yaitu murid fokus dalam aktiviti pembelajaran berasaskan permainan serta membaca arahan soalan dengan jelas. Kedua, murid mengenal pasti jenis hewan melalui permainan. Dan yang ketiga, murid tidak bosan sepanjang PDP. Untuk pendekatannya pula ialah kooperatif dan kolaboratif, dan strategi yang digunakan dia berpusatkan murid dan bahan. Kaedah dia demonstrasi dan bermain sambil belajar. Nilai yang diperolehi itu nilai berusaha dan ketekunan. Untuk penutup pula, murid dapat memberikan tindak balas positif terhadap sesi PDP. Dan kemudian murid dapat menjawab soalan guru berkaitan topik yang sudah dipelajari. Murid tetap kelihatan bersemangat walaupun sesi PDP sudah tamat. Pendekatannya ialah secara induktif. Strategi yang digunakan dia berpusat kepada murid dan guru. Dan kaedah yang digunakan adalah membuat refleksi sendiri. Nilai yang diperolehi ialah nilai berusaha dan kegigihan. Seterusnya kita lihat pula untuk evaluative dan reverse. Evaluate dan reverse. Yang pertama, untuk pencapaian pelajar dari segi prestasi, murid dapat menyatakan dan menjelaskan jenis hewan dengan baik.
murid dapat mengeja dan membaca suku kata hewan yang dipelajari. Dan dari segi kemahiran, murid dapat meningkatkan kemahiran mengenal jenis hewan, murid dapat meningkatkan kemahiran mendengar arahan, murid dapat meningkatkan kemahiran berkomunikasi, dan yang keempat, murid dapat meningkatkan kemahiran mengeja dan membaca. Dari segi sikap pula, murid memberi tumpuan dan perhatian sepanjang PDP. Yang kedua, murid memberi kerjasama yang baik sepanjang sesi PDP. Dan yang ketiga, murid berasa seronok semasa menjalankan aktiviti permainan. Untuk pencapaian guru pula, yang pertama ialah pengajaran dan pembelajaran yang telah dirancang berjalan dengan lancar. Kedua, murid dilihat paham dengan pengajaran yang dilaksanakan. Yang ketiga, objektif pengajaran dan pembelajaran telah berjaya dicapai melalui hasil jawaban murid semasa sesi penutup. Dan kita lihat pula keberkesanan bahan atau media. Bahan dan media yang digunakan terutama aplikasi Scratch membantu menarik minat murid serta mendorong penglibatan aktif semasa aktiviti dilaksanakan. Motivasi murid juga ditingkatkan melalui penggunaan media sebagai bahan bantu mengajar yang efektif. Media yang digunakan meningkatkan gaya pembelajaran yang merangkumi visual, auditori, dan kinestetik. Dan itu saja dari kami. Terima kasih. Ada soalan? Terima kasih kepada kumpulan 7. Kita teruskan dengan kumpulan yang terakhir, yaitu Freddy, Nicholas, dan Denny. Sorry. Oke, selamat pagi kepada Cikgu Putri dan kepada semua rekan-rekan. Dan hari ini kami akan membentangkan RPH kami. Jelas kan? Oke, jelaslah itu kan. Jadi RPH kami adalah berkaitan dengan topik yaitu tunion. Sila maklumkan saya kalau saya punya suara tidak arah atau slide tidak kah? Apa? Oke. Jadi saya mulakan. RPH ini kami sediakan untuk pelajar tahun 3 tertumpu kepada bahasa Kadazan Dusun dan topik tunion, subtopik yaitu kano membaca ataupun mari membaca subtopiknya, dan fokus kami adalah lebih kepada kemahiran membaca dalam kalangan pelajar lah. Jadi saya mulakan, saya Denny Rolin Stanis, ahli kumpulan saya Nicholas Olivero Polimen, Freddy Adri Sabinus. Oke, kami 3 jajakan akan membentangkan RPH kami. Jadi saya mulakan dengan analisis pelajar. Analyze. Oh ya. Mungkin boleh kasih zoom sedikit lagi yang di bawah tuh. Oh. Begini kan? Macam mana? Siapa? Kasih tarik lagi ke kanan. Itu oke kah? Kali ini tidak nampak. Tidak nampak. Jelas. Ya. Siapa? Terus dan belakang. Yang di bawah tuh ada. Tarik lagi. Gitu. Oke. Tanya oke lah. Boleh dibaca, siapa yang lain? Yang lain boleh baca kan? Boleh nampak kan? Boleh, Fred. Boleh. Jelas. Oke. Maafkan atas ketidakpekaan, guys. Oke, jadi saya lanjutkan yaitu analyze learners, yaitu analisis pelajar. Kami membayangkan kelas kami itu akan mempunyai 15 orang pelajar, yaitu 7 lelaki dan 8 perempuan.
Dan mungkin juga lebih, kalau lebih tidak apa juga sebab ini RPH kami dia fleksibel, mau banyak orang, mau sedikit orang pun dia free size ataupun dia lebih fleksibel lah. Jadi apa yang paling penting di sini dalam analisis pelajar yaitu pengetahuan sedia ada. Saya tumpukan di sini adalah pelajar itu hendaklah mengetahui asas membaca yaitu suku kata, mora dan sigot. Mora dalam bahasa Kadazan Dusun sangat-sangat penting. Jadi kami menekankan tentang mora sebab perubahan mora yaitu perdampingan apa itu sebelah-sebelah. Macam mana mau cakap apa? Ini dua vokal bersebelahan. Kalau ini dua vokal bersebelahan, silap dikenakan pada tempatnya, ia akan mengubah seluruh konteks ayat lah. Jadi kami sangat menekankan tentang suku kata, mora dan sigot supaya kami punya pelajar lebih senang untuk bermain Scratch. Oke. Boleh nampak slide ke Freds? Ya, boleh. Oke, terima kasih. Jadi dalam objektif ini kami akan menumpukan untuk memperkukuhkan kemahiran membaca dalam kalangan pelajar kami. Dan selain itu, kami juga akan meningkatkan kemahiran mendengar, kemahiran mengejak perkataan dengan intonasi dan sebutan yang betul. Seterusnya, menakul ejaan perkataan daripada audio yang didengar daripada Scratch kami. Dan selepas semua keempat objektif ini dicapai, maka kebat akan dapat dibudayakan dalam kalangan pelajar kami lah. Lebih kepada proses membaca lah. Jadi dalam objektif afektif, pelajar lebih seronok mempelajari topik dan menunjukkan minat semasa belajar karena pendekatan gamifikasi dalam pembelajaran. Selain itu, sesuatu yang sukar akan dapat dianggap lebih mudah apabila menggunakan gamifikasi dalam pembelajaran. Seterusnya, dalam aspek objektif psikomotor kepada pelajar yang terlibat dalam aktiviti PDP ini akan lebih aktif. Selain itu, pelajar akan dapat menggunakan beberapa deria, yaitu pendengaran, penglihatan, deria pendengaran, dan rasa juga. Jadi, dirang akan lebih dapat mengingati dan dapat all out dalam pembelajaran ini. Jadi, seterusnya pemilihan media dan bahan akan diteruskan oleh kawan saya. Oke, terima kasih sahabatku Denny. Suara jelas juga Pak? Testing suara? Jelas Tuan. Mantap. Jelas. Baik, terima kasih. Oke, seterusnya saya akan membentangkan langkah yang ketiga dalam model Azure, yaitu Select Methods, Media, and Material, atau dalam bahasa tempatannya, memilih kaidah, media, dan bahan. Oke, saya terangkan dulu dia punya fokus dalam langkah ini. Fokus yang utama ialah guru perlulah mengetahui tahap kebolehan murid dan objektif pelajaran yang ingin dicapai dalam proses pemilihan atau memperbaiki dan mengubah sesuai media atau bahan. Seterusnya, guru perlu memilih kaidah, media, bahan sebelum pembelajaran dimulakan agar dapat memastikan objektif bagi tajuk yang ingin diajar itu tercapai. Dan dalam model Azure ini kan ada 5 prinsip dalam kita menyediakan bahan, yaitu sebelum kita menyediakan bahan, kita perlulah preview media dulu, memastikan media tidak ada dalam keadaan yang bagus atau tiada masalah. Seterusnya, tentukan lokasi dan tentukan pelajarnya, bilangan pelajar yang tadi dalam analisis itu. Kemudian yang terakhir ialah media ini dapat memberikan pengalaman baru kepada pelajar. Jadi setelah kami bertiga berbincang tentang preview media ini, apakah memastikan media-media yang telah kami pilih itu tidak bermasalah, kemudian tentukan lokasi dalam bilik darjah dan makmal komputer. Seterusnya menentukan bilangan pelajar tadi, dan yang paling penting
media yang kami sediakan ini memberikan pengalaman baru. Jadi setelah itu ini adalah kami punya keputusan, media-media yang kami gunakan ialah komputer riba, terusnya buku teks bahasa Kadazan Dusun tahun 3, kemudian bahan multimedia interaktif 3 dimensi animasi, yaitu aplikasi Scratch, dan yang terakhir ialah kamus. Kamus kami gunakan sebagai bahan pengukuh atau penyokong dalam kami punya pembelajaran. Oke, seterusnya kita masuk kepada pendekatan. Menurut Kamus Dewan 1998, pendekatan merupakan cara atau langkah-langkah yang diambil bagi memulakan dan melaksanakan sesuatu tugasan. Jadi kita tahu pendekatan ini sangat penting. Oleh itu ada beberapa pendekatan yang telah kami pikirkan sangat berfungsi dalam sangat berguna dalam kami punya RPH, yaitu kooperatif. Kooperatif ini dia menekankan kerjasama antara pelajar dan pelajar, kemudian pelajar dengan guru. Kemudian induktif. Induktif ini ialah melibatkan aktiviti mengumpul dan mentafsir maklumat-maklumat serta membuat analisis dan kesimpulan dalam apa yang mereka belajar. Jadi kami punya Scratch ini kan pasal membaca dan ada lebih mementingkan suku kata, mora, dan sigot. Jadi pelajar itu mestilah dapat mentafsir maklumat-maklumat tersebut dengan dibantu, dengan dibimbing oleh guru. Oke. Yang seterusnya ialah pendekatan didaktif. Strategi didaktif merupakan kaidah mengajar yang kompleks karena murid-murid perlu memperoleh kefahaman yang mendalam dan mencukupi serta berupaya memilih rumus atau peraturan yang perlu digunakan. Jadi sebelum aktiviti dimulakan, guru atau guru akan menerangkan secara terperinci dahulu sebelum RPH atau pembelajaran dimulakan. Proses pembelajaran dimulakan. Oke, kita masuk pula kepada kaedah. Kaedah pembelajaran. Kaedah pembelajaran merupakan cara yang digunakan untuk mengelola dan menggunakan teknik, isi pelajaran, dan alat bantu mengajar bagi mencapai objektif pengajaran. Jadi kami punya kaedah ialah ada 3 di sini, yaitu bermain, karena bermain ini termasuk dalam bahan bantu mengajar yang kami sediakan, yaitu aplikasi Scratch. Seterusnya penyelesaian masalah. Dalam aplikasi Scratch itu kami akan kemukakan cara-cara bagaimana untuk membaca, bagaimana memberikan pertanyaan, bagaimana membaca suku kata, dan seterusnya meningkatkan kemahiran membaca pelajar. Kaedah yang ketiga ialah kontekstual. Kontekstual yang ini lebih fokus kepada konteks lah. Kita punya topik dalam pembelajaran, dia memang akan masuk dalam sukatan pelajaran, yaitu kemahiran membaca. Jadi kami memastikan supaya pelajar betul-betul mahir dalam teknik membaca. Oke, seterusnya kita beralih kepada strategi. Oke, menurut Kamus Dewan 1998, mentafsirkan strategi sebagai rancangan yang teratur untuk mencapai maklumat atau kejayaan. Dalam pendidikan, strategi diartikan sebagai kebijaksanaan memilih pendekatan dan kecakapan merancang teknik, kaedah, dan pengajaran. Jadi strategi ini digunakan untuk mengorganisasi media yang kami gunakan, kami dengan pendekatan dan juga kaedah pembelajaran. Jadi dia macam menyusun keadaan tersebutlah. Jadi strategi yang kami gunakan ialah pemusatan murid, yaitu berfokus kepada murid sendiri, dan kemudian pemusatan kepada bahan. Jadi setelah berfokus kepada murid akan fokus kepada bahan yang telah kami sediakan, yaitu bahan multimedia interaktif 3 dimensi animasi, aplikasi Scratch. Oke, seterusnya kita masuk kepada langkah yang keempat dalam model Azure, yaitu utilize media dan material. Oke,
penggunaan media adalah sangat penting karena menentukan keberkesanan dalam pembelajaran. Jadi pemilihan bahan dan media yang telah kami lakukan itu dapat menjadi daya penarik dan menyediakan persekitaran yang sesuai. Dan yang paling penting, dia dapat mengelakkan rasa bosan kepada pelajar. Jadi dimulakan dengan set induksi. Set induksi ini kira-kira akan mengambil masa dalam lebih kurang 5 menit. Jadi guru akan mengajar kembali atau macam refreshing kembali apakah maksud abjad dalam bahasa Kadazan Dusun, apa saja abjad yang terdapat dalam bahasa Kadazan Dusun. Kemudian asas membaca, yaitu suku kata, mora, dan sigot. Yang paling penting inilah mora dan sigot nih. Sebab kami menekankan ini dalam bahasa Kadazan Dusun. Jadi seterusnya, langkah yang pertama, guru akan mendedahkan penggunaan Scratch. Yang tadi itu kami akan ambil kami punya bahan-bahan, kami tayangkan di hadapan murid. Jadi murid akan mendengar, kami akan mendedahkan penggunaan Scratch yang digunakan. Kemudian akan melakukan demonstrasi permainan, supaya murid itu tidak tertanya-tanya lah macam mana menggunakan kita punya aplikasi itu. Jadi sekian saja saya punya bahagian, kita teruskan, pembentangan diteruskan oleh rekan saya, yaitu Nicholas. Oke, terima kasih Fred. Seterusnya saya akan membentangkan tentang langkah require learners participation ataupun penglibatan murid. Oke, jadi untuk langkah 1 tadi dia hanya melibatkan guru lah, dia melibatkan murid, tapi dia sebagian besar dia melibatkan guru dalam menerangkan sajalah, murid hanya melihat. Dan untuk penglibatan murid ini, dia adalah dia untuk memastikan proses pembelajaran itu berlaku dan murid terlibat di dalam aktiviti pembelajaran itulah. Jadi untuk ini aktiviti pembelajaran yang kami yang murid terlibat ya adalah untuk bermain Scratch lah. Aktiviti pembelajaran dia adalah bermain Scratch. Jadi untuk bermain Scratch ini murid akan didedahkan pada sesi pembelajaran lah, sambil bermain murid juga akan belajar tentang isi pembelajaran yang telah ditentukan. Dan seterusnya menggunakan kamus. Jadi pelajar juga akan menggunakan kamus. Ini pelajar menggunakan kamus apabila mereka tidak tahu ejaan yang betul tentang perkataan yang mereka dengar itulah. Jadi mereka akan mencari perkataan itu di dalam kamus untuk menjawab perkataan yang betul. Seterusnya, murid akan terlibat dalam pertandingan kecil. Oke, jadi tujuan kami mengadakan pertandingan kecil ini adalah untuk mencetuskan daya saing di dalam kalangan pelajar. Sebab dengan daya saing yang tinggi itu, pelajar itu dapat mengalami pertumbuhan ataupun bertumbuh dalam apa yang mereka buatlah. Oke, jadi saya akan ambil contoh terdekat yang pernah saya lalui lah. Oke, untuk yang pernah saya lalui anak-anak buah saya, apabila mereka itu diorang bermain game yang sama, diorang berkumpul dalam satu tempat lah. Jadi mereka akan bersaing untuk mendapatkan marka yang paling tinggi dalam game yang mereka main. Game diorang sama, jadi diorang bersaing untuk mendapatkan marka yang tinggi. Jadi ada satu anak buah saya ini dia selalu kalah lah. Jadi disebabkan dia sifat daya saing dia tinggi itu, dia ingin mendapatkan juga marka yang sama dengan sepupu-sepupu dia yang lain. Dia ingin melampaui sepupu-sepupu dia yang lain. Dia selalu bermain dan dia mengalami pertumbuhan di sana. Jadi dia dapat melampaui kawan-kawan dia yang lain lah. Begitu juga pengaplikasian pertandingan kecil ini di dalam RPH kami lah. Kami ingin murid-murid kami mengalami pertumbuhan dalam pembelajaran itu. Oke, jadi pelajar yang mendapat marka tertinggi akan dianggap pemenang lah. Oke, seterusnya
evaluate and revise ataupun penilaian dan kaji semula ataupun semak semula. Oke, jadi melalui penilaian yang dilakukan setelah activity pembelajaran ini selesai. Oke, jadi pencapaian dia adalah murid dapat membuat pembetulan terhadap kesalahan. Oke, jadi apabila murid salah itu guru Oke, apabila murid itu dia membuat kesilapan kan melalui penilaian semula dan kaji semula itu guru dapat membimbing murid untuk membetulkan kesilapan telah. Juga murid dapat mengaplikasikan asas membaca dalam permainan berbentuk debat. Oke, asas membaca yang kita tahu itu kan dia untuk asas membaca biasa itu kita baca teks saja. Baca teks untuk asas membaca biasalah. Tapi ini adalah asas membaca kebat. Jadi asas membaca kebat ini dia membaca melalui audio yang dimainkan. Jadi melalui audio yang dimainkan itu perkataan yang murid dengar itu mereka akan membayangkan bayangkan perkataan itu. Jadi murid akan membaca melalui imajinasi lah. Dia membaca melalui pikiran orang, melalui apa yang mereka dengar lah. Oke, jadi seterusnya guru dapat mengenal pasti kelemahan dan kelebihan setiap murid dalam kemahiran membaca. Oke, jadi untuk kelemahan itu mungkin setelah penilaian guru akan dapat meningkatkan kelemahan itu, dan kelebihan guru dapat mengekalkan atau untuk meningkatkan lagi, menyempurnakan lagi kelebihan yang ada pada murid-murid itulah. Dan seterusnya dapat melihat sejauh mana media ini berfungsi. Oke, ini penting sebab kalau media itu tidak memberikan impact ataupun memberikan kesan kepada pembelajaran murid, guru boleh memperbaiki lagi lah media itu. Oke, seterusnya pencapaian guru dapat merancang aktiviti PDP dengan lebih lancar dan efektif. Seterusnya dapat menilai pencapaian murid melalui maklum balas dan permainan Scratch. Dapat mengukur tahap kepahaman murid terhadap topik pembelajaran dan memastikan murid mencapai objektif pembelajaran semasa menjawab Scratch. Untuk pencapaian murid pula, murid dapat mengenali aplikasi baru yaitu Scratch, memperkukuhkan asas membaca, mengeja dan mendengar, meningkatkan aras kemahiran berpikir, aras tinggi, meningkatkan aras kemahiran berpikir tinggi, aras tinggi yaitu kebat, dan murid lebih aktif dalam PDP, bekerja sama dengan guru dan memberikan tumpuan yang penuh. Oke, seterusnya kesimpulan, media sangat membantu menarik perhatian dan minat murid serta penglibatan murid dalam PDP. Murid akan aktif dalam pembelajaran karena ini media ini bersifat gamifikasi dan juga mewujudkan PDP yang lebih berkesan. Macam mana dia mewujudkan PDP yang lebih berkesan? Sebab, saya ambil contoh anak buah saya lagi ya. Apabila diorang bermain game kan, mula-mula game itu diorang tidak tahu. Jadi oleh sebab itu bersifat permainan dan juga bersifat animasi, diorang akan mudah untuk mengingat apa yang mereka buatlah. Oke, diorang tahu apa yang perlu dibuat, button-button yang perlu dilakukan lah untuk dalam permainan itu. Begitu juga pengaplikasian dia dalam permainan Scratch kami ini. Sebab dia bersifat gamifikasi dan juga animasi, jadi murid belajar akan lebih mudah untuk mengingatilah. Jadi dia inilah sebab PDP yang dijalankan akan lebih berkesan lah. Sebab dia murid akan memberikan tumpuan yang lebih dan juga murid senang untuk mengingat apa yang mereka pelajari. Oke, jadi itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Kalau ada soalan, boleh tanya.
tanya saja, jangan malu-malu. Ya, kalau kamu tidak tanya, saya kasih tahu juga apa yang kamu tidak mau tanya. Oke, sebelum berakhir yang betul sudahlah kan. Jadi ini kami punya gambaran sedikit pasal Scratch tuh. Jadi ada apa tuh? Ada sprite di sini, dan di sini adalah seorang pemain. Jadi dia akan turun dan menjumpai seekor elang yang berkepala kuda. Jadi bila dia sampai sini, ini kuda akan cakap satu perkataan yang berdasarkan tunion. Jadi contoh dia sompoton. Jadi boleh kamu ejak sompoton, dia bilang. Jadi dia bercakap lah ini kan, ini dia punya elang bercakap. Jadi akan ada satu tempat menaip sini. Jadi first itu pelajar akan membayangkan macam mana cara ejaan sompoton dalam benak mereka. Jadi bila diorang sudah dapat, diorang akan type di sana sompoton. Jadi apabila betul, diorang akan dapat melimpasi melimpasi sprite tersebut dan menuju kepada, kalau diorang mau pergi sini Apple ada marka. Jadi diorang akan teruskan sehinggalah tadi menyampai di garisan penama. Begitulah seterusnya. Ada lagi mau tanya? Oke, saya rasa tidak sudah. Terima kasih kepada kumpulan 8. Kita persilakan Cikgu Putri untuk memberi sedikit komen. Selamat pagi semua. Selamat pagi, Cikgu. Tahniah atas kedatangan yang bagus. Tapi nanti sebelum mau upload ke YouTube tu, kamu edit lah dulu mana yang patut yang terdiam panjang kah, yang tiba-tiba hilang kah, sebab saya pun banyak kali terkeluar. Okey, saya harap dengan pembentangan kamu punya RPH ni, kamu sudah faham macam mana menggunakan Scratch tu dalam kamu punya pengajaran dan pembelajaran. Jadi macam kalau yang masih lagi pening-pening macam mana buat Scratch apa semua tu, cari saja dekat YouTube apa semua, banyak dia punya tutorial. Kalau ada kursus yang kamu boleh join pun kamu boleh join. Okay. Lagi satu, jangan buat sorang-sorang nanti yang nanti kalau kamu terkandas di mana-mana nanti ke sini. Okey, sila tanya dengan saya boleh, tanya dengan rakan-rakan pun boleh, rakan di luar daripada kamu punya bahasa Kadazan Dusun pun boleh tanya kamu punya senior, sebab saya rasa Scratch ni bila saya tanya pensyarah yang memang ada di IPG Ken ni, dia cakap dari 2016 lagi tugasan Scratch ni. Jadi maknanya kamu punya sini pun mesti sudah tahu macam mana buat. Okey? Okey, itu saja untuk hari ini, Tania. So ini link untuk ke YouTube tu jangan lupa untuk share dengan saya, dan tolong upload kamu punya tugasan ni di edisi kerja kursus UP 3053 hari ini, sebab hari ini dia punya due date. Okey? Okey, Cikgu. Okey, mana itu moderator, penutup, lepas tu tutup semua. Cikgu. Oke, terima kasih kepada semua ahli yang telah membentang. Itu sahaja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.